In February 1840 at Waitangi did not cede their sovereignty to Britain. He rongopai e titi kaha ana ki te iwi kua roa nei e tāria ana. Kua roa mātou e tatari ana kia whakakikohia te whakapono o mātou tūpuna, kia hora tā rātou i kī mai ai, tiakina te kawenata i whakatapua nei e mātou. Ko te tino rangatiratanga te ngako o ngā tono a Te Paparahi o te Raki. Kua whakaae mai te Taraipiunara kei konei tonu tēnā tū āhuatanga e ora tonu nei kei waenganui i a mātou, nā reira kua whai toka mātou kia whawhai pū. Heoi, ehara nō ngā iwi o te raki anake tēnei take. Ma tātou ko te hara ko Ngāpuhi anake, engari ko te motu kia puta ki te kōrero i te rā, kia te hui tahi tātou. Ehake te ngako mō te, ehake me pehake te haere whakamua i te, i te whakamana i ērā kōrero. He wero ka tau ki te Karauna, engari ko tā te Minita Take Tiriti kāore he paku aha ka pahawa. Tērā pea me whai taima rātou te kāwanatanga kia kia āta whakaarohia ngā whakahau o te Taraipiunara, engari ko te manako nui ka whakamanahia kia whai hua ai tātou o Ngāpuhi. Ka pēhea ināianei? Koirā te pātai matua, engari kāre pea e puta wawe he whakautu. Ko tā ngā rangatira kua hui mai i te rā nei, he pātai tērā me whiu ki ngā iwi o te motu. Tērā pea ētahi tāngata ka kī, kua whai mana mā tātou te ao Māori ināianei ki te whiu Pākehā, ki te whiu i a tauiwi. Ehara tērā i te hua o tēnei whakatau. I te wāhanga tuarua o ēnei take, rapu ai, rongo ai te Rōpū Whakamana i ngā whakawhiu a te Karauna ki te Māori i muri mai i te hainatanga o te Tiriti. Orini Tipene-Leach, Te Karere.